Ayāwui incident hi ishi Winger li mi 14 tonglaga, kachichāwui otwui vang kakhanang kakazāla zangkapai, inala iwui program vangda ishi mi 14 katāna. Chili Leingangchingli ava ngarābingna teomeikhala khammeida dala hānga, kha ithum mayangvāthuda matheithura. Chieina katā chili, Sangkhai chili, straight eina arui Khongjaiwui, ashiwui yurwui mila zang, local wui mila zang, laga arui sipaibingnava thāda ara katāwui eina ngasānrālaga, ithum straight chili tukkhuilaga, church li kaosa da kālaga, church lila maningla, ashiwui school chili kāhailaga, phone la ngalāngda spot chili khuikahaina. Laga athumna ithumli chili, ashiwui sipaibing chi khaphinga, threaten la sākahaina. Ishiwui mi nashina tukkhuikahai chi, thiakha nathumna thira, ringakha ringra, kasai kapamlo da ishili room li thāda haisākahaina. Ishiwui mamang chang chili Indian sipaibing hi gari khamlaga chili kapamna. Ithumbingli thāda rākhamlaga ashi mi chungnādala machimna, kha mayarnaobing chi thāda khamsap china rākhamlaga Imphal wui eina kakā ngasotnaobing, gari khani chang, ithum chang, chili thāda khamkhuiserlaga ngalāngda spot chili sipaibingna thāda kidnap sākhui, direct tukkhuilaga direct eina school chili kāsangkahaina ithumli. Arui ishili school chili pung makhai shikha kahaina. Ngathor shong ithumli tukkhui hi pung 9:30 wui khalina. Ara chiwui eina pung makhai shikha school chili kāhailaga, ashi khasāshimeida, garili thāda katongali, kathak line kālo da kātongsaklaga, ashi mi chang, ithumbing changlaga, ashiwui camp vak khuivāhaokina da ishi katongala ngacheeserhaowa, chieina Sangkhaiwui eina ishili khu makāmamānlaga, ara Sinakeithei vakwui chili, ngarem chili, Monyangda, chili ithumli thanvāi. Chili vāhailaga ashiwui sipaibingva phinglāka. Kha chili ithumli, thāda chili vāhailaga, CSO bing ashiwui, Kukiwui Women President Kimkim Long ashiwui katamnaowui CSO bingla zangserlaga, ithumli thanmilaga, kaphungvak thankālaga, ashiwui sipaibingna zakshilāk eina sākapaiwui condition khaleina. Kha CSO bingna ithumli teomeikha ngachonmilaga, ara porchangda, khangatei hāngkahai akhali thanvālaga ngayā chi chili vāpamthailaga chili narhailaga, ithumli apong kachungkha einala ngacheesakai, ishiwui mibing chila, khararnaobing patient la zangserhaida, arui nangdala ishi ngasotnao kaikhabingna hānglala ningla mathāda maungzangranga, ishi chili chotrang eina thāda tāpamma, kha ithumli chili athumwui CSO kathānbing chinala lumashanmi leishimida, sākathat kathāva mazangngasakla, ithumwui, thāda hāngserhaowa chila. Ithum chili pammamanlaga ashiwui CSO wui kathānva shanaova hina, nathum thilala ringrala ithum thāda ringrumra, Vareshi manga, kha thāda khon chārpaira ithum, athumwui sāda khalei chi thāda chihokhavai akha sāngarokda khalei china. Ngarailu jilaga pung makhai pam phone sā, ungrāda lei, ungrāda lei, ungrāda lei da ishiwui hi chihoknika da machukmamanlaga pung 11 12 vāmamanlaga ishi hi khangachee khangachamla rāsungmamankahaina. Khararnaobing chila teomeikha mang maningla kachungkha ishi hi khipākha makaluimara kaji hi ningli phaningser. Ishi seihāla kachungkha sākhuiya. Athumlila, athumwui Vareshibingnala ithum seihā sāngarumlaga, sei hi nathum mangacheelu da kahāngva hānga. Kha ashiwui sipaibing pāvala kha phinghao. Chithāhaokida ishi chili pamlaga ngayā hi pamthai phone sāthailaga ishiwui Tangkhul ahupawui CSO bing, kala DC, SP, awui colleagues bing zangserlaga, zangkapai mi katonga zang, shimkhur katonga khipākha mapamla ngayā hi thāda phone sāthaimilaga, ishi hostage katonga chi mi makata akha, ngayā pung 2:30, exact minute 1 chi maphaningungrathura kha pung 2:30 vaikha chili, ashiwui CSO bingla zanglaga, sipaibing chila mazangngasakthuda ithumli ara Khongjai kha akhali thanshokmilaga, chiwui eina ithum thāda kathiwui eina kankashok chilākra. Ishi ithum seihā masāthei sālala, chaplain akha sāda inala thāda kachungkhala seihā sākashap sāi, ishiwui pastor Lamlangwui ithumwui sonao akhala zanglui, anala thāda ithumli hāngpai, ithum seihā sākapai sā, members bing ithum katonga zatda khalei hostage bing katonga seihā sālāka. Shimkhur, iwui theikhuili arui khararchan ungkasāli, khipākha mapikhuimana ithumwui vang seihā sākhami. Ramnao, church, CSO katonga khipākha mapikhuila seihā sāmilaga ithumli ngathor pung 2:30 chiwui eina unglaga Ritanli ungzang, ngasunwui eina haophoklaga ngayā kapi kapam maphākhuila, khangachee khangacham chi lungli thāda kankhuilaga, ithum shongfali kong khavā katongalila, ava ngarā katonganala ngaraisālaga, kula kashi shokhai paishina da ishi Tangkhul Shanao Long katongalila ningshina kho. Nathum ngayā mapikhuila ithum kakhamakānli ringphālāk eina ngahānmilaga, thāda emotional la sāngailāka ishi ngasotnaobing. Hili ungkazangli thāda kaikhava emotion la makhamrarmana, ithum thihaolapai, naongarāli ngarokserda khalei hi. Chieina ishi, chithāda chotlāk eina, kathiwui eina thāda kankhui khami chiwui vang, latluishitda hāngngai, ithumwui kathānbing katongalila ningshi ringphāna kho kaji hāngngai, nathum katongalila Varena somiranu. Kala hili akha ngachān sangkhangai pānava, ithum khikha maphaningmana, ching kahaina da katāna. Kha chithāda kasuira kali ithum chākha tukkhui chi, Varewui lukhamashan ringkashokna. Chieina arui ithumwui ngasotnaobing, shimkhurbing, kung khavā Imphal sāda khalei katonga hili iva kathānbingwui cooperation na nganāngasakngai, tuila khuingasakngai. Kajiva ithum manglā chihānlaga, chili vāzang kahai chi, ithum tukkhuibing mang machotmana. Kathānbing khipākhala mapikhuimana. Maramva ithum shimkhur serhaokida khipākhalila kathi kasāla masongasakngaimana. Chieina shongfali zatung zatvā sāda khalei ngasotnao katonganala kathānbing cooperation milaga sāpaini shi jiva, ithum kathānbingna vālu, unglu, zatphaolu kajili, teomeikha cooperation milaga ringphālāk eina problem hi ithum katonga zangrumlaga, Vare seihā kasāda, seihā sāngarumlaga, ishi Kuki ranu athumla ithum seihā sāngarumai, kasā eina tangda Vare seihā kasālaga, zakkashi pa hiya, mibingna manushi khavai pa hiya masākhavai, ithum ching khavai sakchangda hotnalāksa kaji hi, ithum hostage songwui eina, ningkashi media wui through eina yarui katongalila phongshokngai, seihā sāmikahai katongalila ningshinaira, CSO katongalila ningshinaira kho kaji hānglaga, iwui song eina hina kakum sāhaoga. Amen.